Welcome to English class with Mohammad Abdul Alim sir. বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। প্রিয় শিক্ষার্থীরা, কানেক্টরে 2017 সাল সিলেট বোর্ডে তোমাকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। আমি আব্দুল আলিম নাহিদা আলিম ইউটিউব চ্যানেলের পক্ষ থেকে। চলো আমরা শুরু করতে পারি। Honesty is a noble virtue. The man possessing this invaluable quality is the happiest man on earth. এর আগে আমরা একটা এরকম কাজ করেছি, ওখানে ছিল হু, কিন্তু এখানে যেহেতু নাই তাই এখানে আমরা এটা একটু আলাদা হবে। তাহলে দ্য ম্যান পজেসিং দিস ইনভ্যালুয়েবল কোয়ালিটি ইজ দ্য হ্যাপিয়েস্ট ম্যান অন আর্থ। Actually, by indeed, but no doubt, but undoubtedly, to be honest, a man should have trustworthiness because nobody trusts a liar. A liar may prosper for the time being, but ultimately he goes to the dogs. So we should be honest. তাই আমাদের কি হতে হবে? সৎ হতে হবে। It is said that honesty is the best policy. On the other hand, dishonesty is the sign of downfall. God helps those who are honest. On the contrary, but dishonest people are cursed. So, children should be taught honesty from childhood. It is widely observed that children follow their parents. As a matter of fact, parents should be honest and upright in their business of life. If parents are honest, যদি পিতামাতারা সৎ হয় in their way of life, জীবন চালানোর ক্ষেত্রে, children will be honest because children usually follow their parents. কারণ শিশুরা সচরাচর বাবা মাকে অনুসরণ করে। Besides, children should be allowed to mix with those এটা ব্যক্তিবাচক, এজন্য হবে who are honest. Moreover, parents should teach moral religious lesson to children. Thus, parents can play an important role to make their children honest. এই ছিল সিলেট বোর্ড 2017 সালের কাজ। Thank you so much for watching this video. Is with Nahida Alim. Allah Hafiz.